Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tug sawv daws yom. Tag kis no ces ntuj los los nag kuv ziab tsis tau nplej ces kuv yuav los muab cov ntses no phais na, nyuam qhuav mus yuav los ces kuv muab coj los phais. Kuv ua ib qho mov nplej tshiab noj no na, vim hais tias kuv lub tsev tsis tau teev dab qhuas thiab ces muab coj los ua ib qho mov nplej tshiab noj rau es teev dab qhuas no na. Ntawm no kuv cov ntses na, no na, tseem ciaj ciaj os lawm, ntses tseem, cov ntses no nyuam qhuav muab kiag hauv pas los tseem ciaj ciaj na. Ntuj los los nag ces mus tsug tsis tau dej ces tsug dej nag xwb na. No ntuj los nag loj loj li na. Neeg phem, koj yuav mus dab tsi? Koj mus de taub, twb tsis muaj taub ne. Tus me tub hais tias nws yuav mus de taub no na. Ntuj los nag hlob tag npaum no, yuav mus de tau taub li cas me tub? Koj xauj mem phais ntses na. Koj mus nqa tus pas, tus pas tuav lub maiv tuaj, mem muab tuav lub maiv. Mus. Tus pas chụp ảnh na. Mus. Nyob nram npuv lub phav. Tuaj, tuaj mem. Es zaum no kuv yuav mus phais ntses ces ib pliag kuv mam tso nej saib na. Kuv tus me tub tseem mus nqa tus pas tuav maiv lawm ces nws mus nqa tuaj, kuv phais ntses ib pliag kuv mam tso nej saib dua seb kuv phais ntses tau zoo li cas os. Lawv zaum no kuv phais tiav kiag lawm na. Nej saib, phais tiav tag, phais tau na. Xauj, phais ib qho zuj zus mas phais muaj ntshe muaj ib sij li na. Muaj ib sij li thiaj phais tag os. Phais tag ces loj kawg thiab na, cov ntses no nws zoo no tab nws loj kawg thiab os. Noj mov mus kuv hais mus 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 mus. Pas diav rau nyob twg ko. Diav tas suab me ntxawm. Lub ko tog zaum tshaj mog tab, cov niag tog tub txiv ua ntev ntev xwb. Yog tog zaum, tsis muaj diav, kuv coj mus pub kuv tus tub huab tais. Tub huab tais, noj mov. Me nyuam noj tag tsis muaj chaw noj a. Ntuj yuav los nag thiab lauj. Me ntxawm qheb lauj kaub mem hais mov. Xyov li lus. Yog li tes muab kiag cov tshuv, kuv tsoov tau koj ua kiag ib kaub na. Yog, es koj kho taws no rau, kho taws rau wb ua ib kaub me nyob nram txaus peb no. Noj hnub niam. No niam nyab. Me tub, ua tom no mem hais koj, koj puas noj nqaij qaib? Hais nqaij qaib koj noj, koj puas noj pam caug? Noj pam caug qaib. Tus twg? Tus taw qaib xwb ne tus no. Xauj puas muaj lawm. Niag tub no ces tsis paub noj. Noj dua. Noj tus no me ntxawm. Tias mem mus xauj lauj kaub na. Lauj kaub es tshuav lub no, nej pem nej tsev puas tshuav lub loj zog? Koj nqa ib lub loj zog tuaj ua. Niam, txaus noj ntej niam. Txaus puas noj? Me ntxawg, koj puas noj ntses me ntxawg? Puas noj? Noj kov taw qaib xwb. Es cas nab laug twb muaj nchuav tag tseem tshuav ib co no thiab? Tshuav ib co no thiab. Cov no puas qab? Tais mov. Mas ces muab ob tug no poob. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws yom. Hmo no ces kuv ua mov nplej tshiab thiab kuv tseem tsev tshiab na. Cov nyob ze los tuaj nrog kuv noj na. Yog no lawv tab tom noj nroo ntws lom zem kawg nkaus li na. Me ntxawg, noj hov twg me hais. Koom niam txiv los hais koj. Mov siav tau, mov tsis tau siav. Tsis tau as. Nyuam qhuav ncu kiag cas twb siav siav thiab na. Nag hmo peb noj noj mov ib hmos ces noj noj mov ib hmos ces tag kis no ces kuv sawv los muab cov tais diav no ntxuav na, kuv ntxuav puag thaum 6 moos sawv ntxov los txog 8 moos lawm na, nyuam qhuav ntxuav tag xwb. Lawv npaum no tab kuv ntxuav ntev kawg na. Ntxuav tas puag txog lub sij hawm diam, puag thaum 6 moos los txog 8 moos lawm na. Muab no ntau ntau noj tsis tau. Cov lauj kaub es nag hmo peb ua zaub, kiag lub loj loj tom no thiab. Cov khoom no peb coj los ua zaub no, tom no, tom no tseem cov lauj kaub pawg lug tom no kuv tsis tau khaws li. Kuv tseem ntxuav cov tais diav no na. Ntxuav cov tais diav no tag es kuv tseem sab kawg yuav so ib tes rau mam khaws cov lauj kaub tod. Es kuv coj nej los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua na, mam sib ntsib dua lwm daim os.